Kia ora anō. In this session we're looking at e plus verb plus ana plus the subject. Remembering that we're looking out at nouns. E waiata ana te manu. The bird is singing. E kōrero ana te kuia. The old lady is speaking. E hīkoi ana te hōiho. The horse is walking. E tangi ana te tama. The boy is crying. Those again. E waiata ana te manu. The bird is singing. E kōrero ana te kuia. The old lady is speaking or talking. E hīkoi ana te hōiho, the horse is walking. E tangi ana te tama, the boy is crying. Kia ora.